美國在台協會面冊佇昨昏有公布新處長郭立堅就任的相片。郭立堅是希望予美台兩國關係會當愈來愈在，愈來愈密。伊是第三屆派駐來台灣，嘛是台灣囝婿。28年的外交經歷，針對促進美國佇印太地區的外交、經濟和安全，伊是誠拚勢咧推動。美國在台協會面冊冊九曝出，新任處長郭立堅就任的相片向鏡頭握手，也佮副處長郭建明結群，表達希望予堅定的美台同伴關係閣較深化。其實郭立堅已經毋是頭一擺派駐台灣。過去3年來，有太多的成就，都讓我感到非常驕傲。3日前卸任 AIT 副處長的時，郭立堅展現輪轉的中文，因為伊佇2002年到2005年期間，捌擔任 AIT 台北辦事處政治組副組長，2018年到2021年，閣佇 AIT 擔任副處長。伊的家出身台灣，所以是台灣囝婿。伊有28年外交資歷，精通中文佮日文，捌外派日本、中國、菲律賓，對促進美國佇印太地區的外交、經濟佮安全交流真拍拚。 When we talk about the U.S.-Taiwan relationship, we often use the phrase, "real friends, real progress." That means the United States and Taiwan are sincerely invested in each other's futures. 美國眾議院議長強生頭一擺針對國家安全佮國會外交政策發表公開演說，明確表示中國是美國的頭號威脅，會全力推動抗中法案。閣講美國關心台灣安全，主因是半導體。 For no other reason, one word, semiconductors. If China takes Taiwan, imagine China being in charge of almost all the semiconductor production in the world. It's an unimaginable prospect. And so we defend freedom of people. We stand for freedom. The nation of Taiwan is important to defend for all of its merits, but it also is directly in our economic interest, our stability interest. 強生指出，確保中國無反台，也關係著美國自身的利益。記者綜合報道。